igituma ndabanzanira ijambo nuko narizanye hageze. Nariyumviriye ukuntu abafise ubugumba bwo mu mubiri batararosa abana, nta muntu aheba atagerageje kwivuza. N'umukene wa nyuma aragerageza akivuza, ariko abifise barurira indege na rimwe na kabiri na gatatu bagiye kurondera ngo barabe yuko boronka umwana, barabe yuko boreka kwitwa ingumba, bakurira indege bagatanga amahera. Hariho abagurishije n'amazu, abagurishije imiduga. Kubera iki? Iyi nyota yo kugira ngo baronke ikibondo mbere gishobora kubaca mu myanya y'intoke kimaze kuja habona. Niyumvira uwo mwete, ishaka ingumba zo mu buryo bw'umubiri bagira, bagatanga ivyabo kugira baronke umwana. Navuze ngo ashobora gucapfa agishika ku isi, canke agakura yagera mu bigero ukazibona aragiye. Bagatanga ibishoboka kugira ngo bashobore kuronka uwo mwana. Ariko twebwe tugeneye umwana azobaha ibihe bidashira, ugasanga nta mwete, ugasanga nta masengesho, ugasanga nta shaka, ugasanga nturigera utanga n'igihumbi uri kurarondera kuvyara umwana wo mu buryo bw'imwemu, umwana adapfa, umwana azohoraho ibihe bidashira. Uwo niwe twari dukwiye gutanga ibishoboka byose kugira uwo mwana aboneke, amafaranga tukayatanga kugira uwo mwana aboneke, ibyo dufise tukanabigurisha kugira uwo mwana aboneke, umwana azobaha ibihe bidashira. Haleluya! Baragira umwete wo kuja kurondera, kandi ndabumva ndabatahura. Umwana araryoshe, ndiyumvira mbega umuntu azotanga ivyiwe kugira arondera umwana wo mu buryo bw'umubiri akamubura, bigatako akabura n'umwana wo mu buryo bw'imwemu, azobara agowe kabiri. Twovuma tubura abana bo mu buryo bw'umubiri tukaronka abana bo mu buryo bw'imwemu. Warabaye ingumba wewe sinzi, ubwo nakubona ushashagiye ukuri umeze neza, mugabo arika kurya kwiki, arika kurya ivyamuri kurama nibihe. Kwaza kurondera icamwa c'urukundo akakibura, yaza kurondera icamwa cyo kwihangana akakibura, yaza kurondera icamwa c'ubwizigirwa akakibura. Eja kagaruka ati basi ngira wosanga afise icamwa cyo kugira neza, yaza ahubwo agasanga wabaye umugira nabi, akavuga toya basi bivyaramunaniye, akaza ati reka ndabe basi ko afise icamwa c'ingeso nziza, yaza ahubwo agasanga nivyo wari waradashwe wongeye kuja kubiyora. Yo nakaga! Yesu yarabuze icamwa c'amahoro muri wewe, Yesu yarabuze icamwa c'umunezero muri wewe, yarabuze icamwa cyo kwirinda ibice byose ngivyo biraguhitana, imicafu yose ukayigwamwo. Yarabuze icamwa cyo kwirinda muri wewe. Nagwitwazo ngo nta mafaranga, nagwitwazo uvise ngo ndiko ndapfisha, ngo ndiko ndagira iki, nagwitwazo.